Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid-din wa dunya wal akhirah. Furudul wudu'i sittatun, bermula fardu wudu atau rukun wudu sittatun 6. Al-awwalu, pertama, an-niyatu, niat. Jadi niat itu tujuan hati atau kasat hati. Jadi sebenarnya niat itu tujuan hati. Misalnya kita nih mau bersumuhan apa? Saking beruduk menghilangkan hadas kecil, atau kita nih mau bersumuhan ini tujuan kita beruduk, saya kira boleh sembahyang. Nah, itu sudah dihadirkan itu. Bukan berarti sebenarnya, bukan berarti yang disebut niat itu kita bersuara di hati, sengaja aku berwudu menghilangkan hadas kecil karena Allah Ta'ala. Nah, itu sebenarnya pandir hati. Pandir hati. Dan sebujur-bujur niat itu sebenarnya adalah kasat tujuan itu apa? Tujuan apa? Kita bersumuhan ini sagan apa? Sagan memuliakan sembahyang. Nah, ya sudah sebenarnya kan. Dan itu semua niat sebenarnya. Niat sembahyang kayak gitu sebenarnya. Jadi bukan berarti niat itu aku sembahyang sunat tarawih 2 rakaat Allahu Akbar 20 kali begitu. Anak 10 kali karena 20 rakaat kalau lah. Lambat gitu. Lambat. Karena sabdan kalimat takbir itu Bang. Allah, aku sembahyang sunat tarawih 2 rakaat maju imam karena Allah Ta'ala. Karena salam Allahu Akbar juga. Apalagi orang pawas bisa nyanyi itu orang pawas bisa. Nah, sebenarnya apalagi nang saum, apalagi nang kita di desa bermalam sudah, dan dalam samalaman itu 10 kali memasang niat nang itu. Kita cuma mengatakan aja apa nang kita baca waktu awal itu. Aku sebenarnya sudah tarawih. Jadi kita bisa ingatkan ulangan tadi Allahu Akbar, selesai sebenarnya. Karena itulah kasat kita, tujuan kita. Kita sembahyang itu bukan nyata, bukan sembahyang duha ya Allah. Lain sembahyang ba'diyah, lain sembahyang rawatib, lain sembahyang tahajud, nyata tarawih itu sudah. Jadi sebenarnya niat itu tadi kasat. Nah, amun bahasa bahasa batu jadi paribasanya segera ada ngalih. Nah, kita tulis di muka nih, bagaimana? Aku sembahyang sunat tarawih 2 rakaat berjamaah karena Allah. Jadi bila saban kali kita berdiri mengatakan canggih gitu. Allahu Akbar. Nah, ya sudah. Saya kira nyaman. Saya kira kasat kita, fokus tujuan kita memang sembahyang itu. Lain sembahyang sunat rawatib, lain sembahyang tahajud, lain sembahyang duha. Nah sama wudu itu juga. Wudu itu apa? Kita bersumuhannya hendak mengangkatkan hadas. Saya kira boleh sembahyang. Aku wudu ini saya kira boleh sembahyang. Ya sudah. Namun yang kayak itu ada jajaran waswis. Ini ada orang waswis bersumuhan beberapa jam muha aja. Berapa jam menggosok muha aja. Asa kada kana niat, asa kada kana bahasa ulang. Ada nang diharapkan membasuh tangan lah beberapa jam tuh masang niat mulai situ sekali tatap asa kada kana. Nah, kasihan benar nih tuh, kasihan. Jadi kebanyakan kita orang awam ini
karena waswis daripada syaitan itu ditaharah di masalah ibadah ini diniatnya nah kasihan padahal nyaman malah pasakan dia pun sekali dua kita mungkin ya tapi amun sawenang saban kalian itu nah itu kita dipermainkan hantu kita dipermainkan syaitan amun sekali dua kita asal mungkin karena kita imbahano hendak kayak juga nang kayak biasa Allah aku sembahyang kan hendak kayak juga tapi bila nang amun sudah kerancakan nang kayak jadi imam tarawih sahabat kalian nang kayak itulah lambat dimahiri nang dibiasakan nang memang nang diajarkan oleh ulama-ulama terdahulu apa yang dimaksud dengan sebenar niat itu. Nah, yang dimaksud dengan sebenar niat itu adalah al-qasdu, tujuan. Bukan menuturkannya dengan hati. Itu bukan niat, bepandir hati itu hadisun nafsi ngarannya. Pandir hati, lain niat. Lain niat. Jadi niat berwudu itu boleh sengaja niat berwudu niat pertama niat bersuci dari hadas boleh. Sengaja berwudu untuk bersuci dari hadas boleh. Atau boleh juga niat berwudu itu membolehkan yang berhajat kepada wudu. Jadi kasat kita dorongan kita untuk berwudu itu saya kira napa-napa yang berhajat kepada wudu jadi boleh seperti sembahyang, seperti menjapai Quran. Jadi menjapai Quran itu menurut mazhab 4 itu mesti berwudu. Bila ada berwudu itu berdosa. Itu menurut mazhabul arba'ah Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Adapun imam yang membolehkan menyentuh Quran itu kada berwudu itu di luar mazhab 4 yaitu Imam Daud Az-Zahiri. Imam Daud Az-Zahiri. Nah ini mesti diketahui oleh nang berkepentingan. Jadi nang membolehkan menyentuh Quran tanpa berwudu itu di luar daripada Imam 4 yaitu Imam Daud Az-Zahiri. Imam Daud Az-Zahiri. Jadi di saat kita tapalipit atau di saat kita ada hajat, jadi di saat kita tapalipit atau di saat kita ada hajat, kawah jadi umpati Imam Daud Az-Zahiri ini. Karena Imam Daud Az-Zahiri termasuk mazhab nang mu'tabar juga. Dahulu di Mesir itu ada 5 mazhab nang dianut. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali, dan Az-Zahiri, Daud Az-Zahiri. Kalau kita maumpati imam di luar mazhab kita, apakah kita perlu besambat misalnya sengaja aku misalnya taklid kepada imam ano besambat? Nah itu ada perlu
Nang penting kita tahu imam siapa nang kita umpati. Nah, sebagaimana kita berfitrah nih kina. Berfitrah ini kalau mazhab Imam Syafi'i nang sebujurannya itu mesti diserahkan ke golongan nang delapan. Golongan nang delapan. Innamas sadaqah lil fuqara wal masakin wal amilin 'alaiha wal mu'allafah qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Golongan delapan. Orang fakir, orang miskin, orang mu'allaf, orang nang tahutang, orang nang sabilillah, lil masakin wal fuqara. Innamas sadaqah lil fuqara wal masakin wal mu'allafah qulubuhum wa fir riqab wal gharimin, budak nah hendak memerdekakan, wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Jadi artinya delapan itu nah. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilin. Orang fakir, orang miskin, amil, wal mu'allaf, kemudian wal mu'allafah qulubuhum fir riqab, budak nah hendak memerdekakan dirinya seperti budak mukatab, wal gharimin, orang nang tahutang, wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Jadi 8 golongan nih. Jadi beras nang 3 liter setengah. Beras nang 3 liter setengah itu mesti dibagi ke 8 golongan. Atau bila ada di kampung itu ada 4, bagi ke 4 golongan itu. Jadi dibagi. Nang nyaman tuh berfitrah tuh 4 liter. Jangan nang pas-pasan 3 liter samuk susu. Ini kayak apa? Kamu ukurnya orang baru 3 liter samuk susu itu. Jadi 3 liter setengah atau 4 liter sama sekali. Amun hendak baik lagi beijazah mut nabawi, beijazah mut nang dipakai Nabi. Nah, jadi mut nabawi itu takaran nang Nabi berfitrah dengan mut itu. Dan ada ijazahnya, ada sanatnya. Dan itu kalau diukur-ukur parak salitar, kurang sedikit pada salitar. Dan itu 4 mut. Kenapa parak setengah liter lebih? Karena itu bejubung gunung runtuh. Nah, jadi amun hendak bila kada beisi mut nabawi itu nang paling baik ambil apik lah. Ambil apik berfitrah itu 4 liter. Karena 1 mut susu dengan 1 mut nabawi dengan gunung runtuh itu lebih setengah liter, kurang sedikit pada seliter. Itu 4 nih tuh. Jadi lebih baik bila kada beisi mut nabawi itu pakai literan biasa 4 liter sama sekali. Bila baik lagi 5 liter. Baik lagi nih tuh. Jangan nang pas-pasan. Nah, jadi ini harus tahu nih. Berfitrah itu kita kalau bujur 4 mazhab Syafi'i, kita berfitrah 4 liter misalnya. Di kampung tuh ada orang miskin, ada orang fakir, ada orang mu'allab, ada orang tahutang. Bagi saliter seorang tuh. Bagi saliter seorang, kada mari putakan lah. Kada ngalih lah. Cecarian kita. Nah, jadi lalu ada imam namanya Imam Ahmad bin Musa bin Ujail. Dan sidin itu penganut mazhab Syafi'i juga. Dan kita boleh mau umpati sidin walaupun beda dengan imam mazhab kita Imam Syafi'i. Di mana Imam Ahmad bin Musa bin Ujail itu sidin membolehkan berfitrah kepada saikong daripada 8 golongan itu. Jadi saikong itu nang mewakili. Saikong itu nang menerima akan. Nah, lalu kita nih nyaman wah ini datang ke amil atau datang ke orang miskin, datang ke orang nang tahutang,
datang ke guru tuh maksud sabilillah di jalan Allah sidin itu. Jadi kita julung anu sidin menerima akan. Atau ada orang nang tahutang, kita beri zakat kita, boleh sidin menerima akan. Dan kita harus tahu aja nah bahwa kita ini menyerahkan zakat kita beretaan, ibarat kita berfitrah ke 4 liternya atau ke 3 liter setengahnya kita serahkan kepada sidin ini nah. Nang saikung sidinnya aja nah, kada kita bagi ke lain, cukup sidin aja nang menerima akan. Kita umpat madhab Imam Ahmad bin Musa bin Ujail. Umpat pendapat Imam Ahmad bin Musa bin Ujail. Cukup tahu aja. Kita contoh lain lagi saya kira paham. Saya kira mengerti. Artinya taklid itu kita cukup tahu. Kita berwudu dengan kaifiat wudunya Imam Malik. Saya kira kita tagatuk bini kada batal. Dan ini boleh kita lakukan bukan hanya di Makkah. Kita di benua gin boleh. Kita hendak sekira kita nih kada batal wudu tagatuk bini. Tagatuk bini kada batal wudu kita nih. Nyaman kita hendak baca Quran. Kita hendak artinya hendak sembahyang sunat atau jangankan sembahyang sunat, sembahyang wajib gin boleh. Atau kita misalnya di pasar sebagai pedagang, kadang-kadang waktu mengambilkan barang tagatuk lawan nang betutukar bebinian misalnya. Kita sekira kada batal wudu kita tagatuk binian itu. Kita umpat wudu kita ini kaifiat Imam Malik. Nah, kita cukup tahu bahwa wudu kita ini menuruti Imam Malik. Kada sarana kita dalam wudu tuh berniat sengaja aku berwudu taklid kepada Imam Malik. Kada sarana. Cukup kita mengetahui bahwa kita ini berwudu kaifiat Imam Malik sehingga pembatalnya pun kita umpat kepada Imam Malik yang mana sidin mengatakan bagatuk bebinian tu kada batal. Cukup tahu. Jadi kada sarana ditimbulakan taklidnya tuh. Sengaja aku berwudu taklid kepada Imam Malik kada sarana. Tahunya aja. Tahu tuh ya ilmu mengetahui bahwa aku ini berwudu kaifiat menurut tata cara Imam Malik di mana sidin mewajibkan setiap membasuh anggota itu mesti digusuk. Nah, begusuk. Amun mazhab Syafi'i benyalam di banyu, becungo sah sudah. Ada begusuk-gusukan kan? Mazhab Syafi'i cabur ke sungai. Kadusa nang muha kadusa digusuk, tangan kadusa digusuk, betis kadusa digusuk, becabur gin ke sungai. Becungol, 2 lagi, sah sudah. Itu mazhab Syafi'i. Kalau mazhab Malik kada kawa mesti digusuk muha, tangan, kepala mesti sebagian. Kepala mesti sebagian dibasuh. Nah, betis digusuk. Nah, bila wudu kita sesuai dengan yang diajarkan Imam Malik, maka pembatalnya pun kita umpat Imam Malik. Tagatuk bini kada batal. Jangankan bini lawan orang yang tagatuk kada batal. Nah, gitu. Nah, jadi niat itu yang sebenar niat itu kasat tujuan, bukan disuarakan. Jadi niat berwudu tadi macam-macam lah. Ada niat menghilangkan hadas lah, mensucikan daripada hadas. Ada niat membulihakan kepada berwudu, niat membulihakan sesuatu yang berhajat kepada wudu, seperti sembahyang, seperti tawaf, seperti menggetuk Al-Quran. Menggetuk Al-Quran. Nah, kalau
umpat Imam Daud Zahiri tadi itu nang boleh kada beuduan menggetuk Al-Quran itu Imam Daud Az-Zahiri. Dan sidin juga nang membolehkan bagi bini-bini haid membaca Al-Quran. Imam Daud Az-Zahiri juga harus tahu itu. Kalau mazhab Syafi'i luar biasa pengagungan kepada Al-Quran nih. Jangankan Al-Qurannya digatuk, jangankan menggatuk Al-Quran, ini rihal nah. Ini rihal atau anggap ini rihal atau mija nah. Waktu awal maulah mija nih atau nukar mija sagan apa? Sagan maandak Al-Quran. Sagan maandak Al-Quran. Niatnya nih, tujuannya, kasatnya nukar mija ini sagan maandak Al-Quran. Maka bila ada Al-Quran di mijan itu, jangankan menggatuk Al-Qurannya, orang yang kada beudu tuh menggatuk mijanya aja kada boleh. Tapi bila ada Al-Qurannya, nukar lemari. Sagan apa nukar lemari? Sagan Al-Quran. Nah, sagan Al-Qurannya lain sagan umum, sagan menyimpan buku-buku, kitab-kitab lain-lain. Cuma Al-Quran ada di ini lain. Ini kisahnya nukar lemari sagan apa? Jadi hati-hati bepandir do. Sagan apa nukar lemari? Sagan mandak Al-Quran jar. Jadi ngaran tu kasatnya itu sagan Al-Quran lemari itu. Bila ada Quran dalam lemari itu, orang beudu jangankan menggatuk Quran, orang yang kada beudu nih, jangankan menggatuk Al-Quran, menggatuk lamarinya aja kada boleh. Bila kada beudu, rihal tuh, atau mija dadempar, mija mana nah? Sagan apa bulah mija nang hijau sagan Quran ya, sagan Quran. Bila ada Qurannya, tagatuk, itu kada boleh kada beudu. Tapi bila ada Al-Qurannya. Tapi bila kada ada Qurannya kada apa-apa. Bulan lain kalau kasat sagan apa aja, sagan apa nukar lemari, barang aja sagan maandak piring kah, sagan maandak nang apakah aja, umum aja. Nah ada Al-Quran di situ, tapi maandak Quran pak atasan, di bawah misalnya piring, di bawah misalnya cangkir, Quran dia ada di lemari situ, kada apa-apa, orang kada bodoh, karena untuk umum. Maulah dadampar atau mimijaan, sagan apa? Sagan belajaran ya. Sagan belajar umum, kitab selain Quran ada juga belajaran itu. Jadi ada Quran di situ, tagatuk mijanya, manggatuk maangkat kada apa-apa. Nang kada beudo. Jadi tergantung niatnya. Tergantung niatnya itu nah. Ini mijanya sagan apa? Sagan belajaran ya. Belajaran kan kitab ada juga lain Quran dah. Ada Quran di meja nih kada apa-apa. Itu mazhab Syafi'i daripada apiknya Imam Syafi'i ini. Kemudian lagi boleh juga niat berwudu itu niat menunaikan wudu, boleh juga. Boleh juga niat menunaikan wudu. Sengaja aku menunaikan wudu karena Allah Ta'ala, boleh niat nangka itu ringkas saja. Atau sengaja aku berwudu karena Allah Ta'ala, boleh juga. Jadi nyaman sebenarnya. Sengaja aku berwudu karena Allah Ta'ala, nah sah juga niatnya tak. Ada mengalih-alih. Jadi yang mencagaran waswis kalau sebab panjang-panjang niat. Sengaja aku berwudu menghilangkan hadas kecil karena Allah Ta'ala. Apa panjangan itu? Terbuang banyak berpuluh liter itu. Nah, sengaja aku berwudu karena Allah Ta'ala, selesai, boleh itu. Asani nang kedua rukun wudu itu ghaslul wajhi, membasuh muha. Wa hadduhu, bermula batas muha, min manabiti sya'rir ra'si, dari tempat tumbuh rambut kepala,
tempat tumbuh rambut kepala secara kebiasaan lah, ila muntahal lahya ini sampai kesudahan 2 wihang, wadzakni dan dagu tulan panjangnya. Jadi panjang muha itu mulai tempat tumbuh rambut kepala, tapi nang kebiasaan. Karena ada orang-orang nang tempat tumbuh kepala itu di luar kebiasaan. Mulai sini hanya ada rambut. Ini orang besulah. Jadi paksa lebih wudhu mulai sini. Ada. Mulai kebiasaannya mulai sini. Nah, mulai sini aja kebiasaan. Ada juga orang nang beisi ghamam. Ghamam itu orang nang di dahinya itu tumbuh rambut. Jadinya di sini tumbuh rambut, nah berambut. Jadinya mulai sinilah bersumuha ada. Tetap mulai kebiasaan. Jadi orang besulah tetap mulai sini. Orang nang ada rambut di dahinya tetap di sini juga. Jadi mulai tempat tumbuh rambut sampai ke sudan 2 wihang. Ini wihang. Ini wihang. Lahyain itu wihang. Wadzakni dan kesudahan dagu. Ini dagu, kesudahannya sini. Zakan ini sini dagu, kesudahannya di sini. Tulan tingginya. Tinggi kalau nah. Jadi mulai sini ke sini. Mulai sini ke sini. Nah, ini kesudahan wihang. Ini wihang kalau nah. Kesudahannya sini, dagu sini, jadi semua nah semua. Wa ardan dan lebarnya minal udhuni ilal udhuni, dari telinga ke telinga yang lainnya. Itu lebar. Kalau lebar mulai telinga ke telinga, itu lebar. Nah, jadi nang penting benar lah waktu membesu muha itu nih nah, diperhatikan nah. Nih nah. Sisi 2 mata. Apalagi bangun guring. Bila bangun guring toh, kada terperhatikan kita nang ini, ternyata ada tahi mata, ada sah kita. Wudu kita kada sah. Ini penting benar nih. Nah, diitihin nah. Jadi penting benar diitihi, dicermatin ini. Waktu membesu muha, apalagi waktu bangun guring toh. Ats-tsalits yang ketiga, ghaslul yadain, membasuh 2 tangan, ilal mirfaqain, sampai ke 2 siku. Sampai 2 siku. Jadi lebih, jangan pas-pasan. Jadi tangan sampai siku sini. Ini siku kalau lah. Jadi lebih, jangan pas-pasan. Ar-rabi'u yang keempat, mashu syai'in, menyapu sesuatu, min basyaratir ra'si, dari kulit kepala, bagi orang nang kada berambut, orang butak. Jadinya membasuh apa? Jadi cukup di anunya kulit kepalanya. Walau nang di mana, asal bagian daripada kulit kepala. Handak di sini, handak di sini, handak di sini. Atau sya'rin, menyapu sesuatu daripada sya'rin, rambut, fi haddihi, pada batas kepala. Jadi bisa kulit kepala atau rambut nang ada di batas kepala. Artinya bisa walau sahalai. Ini mazhab Syafi'i, kita bicara mazhab Syafi'i. Menyapu sesuatu itu bisa selembar ya juga. Menyapu sesuatu daripada rambut, termasuk sesuatu dari rambut itu salamber rambut, sahalai rambut, tapi nang ada di batas kepala, sah wudu kita.
Jadi saya terserah aja paribasanya kita nih ini bejambul, nah sudah bejambul sudah. Jadi amun aku bano bisa rusak jembul kok, anu wae nah. Boleh. Handak di sini, handak di sini, handak di sini, handak di sini boleh. Nang kada boleh itu rambut itu ditarik, dipanjangkan, lalu panjang rambutnya sampai ngit bahu, nang di bahu, nang di basuh. Nah kita bicara mazhab, kita Syafi'i. Kalau Imam Malik lain lagi, kalau Imam Malik lain lagi. Imam Malik kan wajib sabukuan. Imam Malik wajib sabukuan dibasuh anu disapu. Nah kalau Imam Syafi'i kada siden. Walau sahalai rambut, asalkan rambut itu di batas kepala. Al-khamisu yang kelima. Jadi ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Nah itu kaidahnya tuh. Ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Perbedaan para imam itu rahmat bagi umat. Jadi ada orang Wahabi, kita pas akan membuka channel atau YouTube bubuhan Wahabi, bubuhan anu tuh nya mendustakan kalimat itu, nya menyalahkan ada jinya nangaran perbedaan itu kada ada rahmat, ngaran perbedaan itu jinya itu membawa kepada kehancuran. Bukan Wahabi ini juga. Nah, jadinya ditawakannya di hulu-hulutnya perkataan para imam, malahan nang hadis Nabi, nang ujar Nabi itu nang ikhtilafu apa ujar Nabi, nang hadis Nabi itu napa, ikhtilafu ummati rahmah, perbedaan umatku itu rahmah. Itu jadinya ujar buan Wahabi itu hadis palsu itu. Kadada aja nangaran perbedaan itu membawa kepada rahmah tuh kadada. Perbedaan itu membawa kepada kehancuran. Ini kada mengerti. Maksud Nabi itu perbedaan para imam itu rahmat bagi kita umat kayak ini nah. Imam Syafi'i mengatakan tagatuk binian batal wudu. Imam Malik mengatakan tagatuk binian kada batal. Nah akhirnya kita kaum memilih. Di saat kita misalnya hendak umpat imam kita Syafi'i di benua kita, nyaman. Tapi ketika di satu keadaan kita tulak umrah atau tulak haji, kaulah kita mengarasi hendak umpat imam kita Syafi'i, ada kawa. Nah di situ rahmahnya, di situ kasih sayangnya, jadi rahmat. Jadi kemudahan bagi kita dengan adanya perbedaan pendapat imam, kita jadi nyaman. Lawan perbedaan pendapat itu sebenarnya kenapa dimaksud rahmah itulah saya kira kita lebih bisa menghargai orang. Jadi perbedaan para imam itu sebenarnya agar kita umat kawa menghargai orang lain. Kada ampun kita aja nang bujur, lalu orang lain salah. Kada kita aja nang cagaran salamat, orang lain celaka. Kada kita aja nang surga, orang lain neraka. Kada. Kita misalnya melihat ada orang kayak ini, kita tahu itu ada imamnya nang membulihakan. Jadi kita kawan menghargai, oh berarti umpat imam nang itu. Jadi kita artinya menghargai pendapat orang nang itu, oh bujur aja karena ada imamnya. Amun kita menyalahkan, siapa kita dibanding imamnya itu siapa? Siapa kita dibanding imam itu siapa? Kita misalnya umpat Imam Syafi'i, tagatuk binian batal.
Lalu ada imam nyata-nyata di hadapan kita situ beganding lawan bini sidin. Imban itu sidin jadi imam. Kayak apa kita? Kita misalnya umat Imam Syafi'i nang mengatakan Bismillahirrahmanirrahim bagian daripada Fatihah. Maka bila ada imam nang kada berbismillah, menurut mazhab Syafi'i kada sah sembahyangnya karena kurang ayat Fatihah. Maka Fatihah rukun kauli. Maka kayak apa imam-imam nang di Masjidil Haram? Kada sah kah? Imam-imam di Masjidil Haram itu kada sah sembahyangnya. Ayo. Wanilah bersuara di Masjidil Haram. Imam kada sah sembahyang, ayo. Ya mana mana? Kurang alim pada kita. Dan jadi kalau kita mengetahui bahwa ada imam yang membulihakan ini, ada imam membulihakan itu, jadi kita kok menghargai orang, kau menghargai. Nah di sini rahmah ngarannya. Mana ada perbedaan para imam itu membawa kepada kehancuran, membawa kepada perpecahan? Kedada, malahan bila kita menganggap kita haja nang bujur, orang lain salah, kita haja nang artinya nang ahli surga, orang lain neraka. Itu nang bakalahian jagaran. Itu nang bakalahian. Namun kita bisa menghargai orang karena orang itu ada imamnya, ada gurunya, ada kitabnya, ada dalilnya. Oh kita nang kayak ini, nah kita nyaman lalu. Nah disinilah kada boleh ta'assub, fanatik kepada satu madhab, fanatik kepada satu guru, ada boleh. Karena terlalu banyak pendapat-pendapat nang tentu berbeda dengan mazhab kita, yang berbeda dengan guru kita. Kita ada boleh ta'assub. Kita misalnya mengaji kepada guru si A. Guru si A ini sidin cara mengajar kada belucu-lucu, baca kitab arti, baca kitab arti. Dan memang ada nas dalilnya itu. Ada nas dalilnya bahwa tidak berbicara orang alim dengan hal-hal nang artinya nang berdasarkan ilmu. Artinya napa nang dipandai itu hanya ilmu saja. Ada dalilnya Quran hadis jelaskan, melainkan setiap satu huruf daripada yang keluar daripada mulut si alim itu Allah ciptakan malaikat nang meminta akan ampun bagi si alim itu dan bagi si pendengar. Ada hadisnya nih tuh. Jadi bila ada guru nang serius belajaran itu baca arti jelaskan, kadada nang artinya belucu-lucu macam-macam itu luar biasa tuh, dapat istighfar malaikat si alimnya itu dan si pendengar. Karena setiap satu huruf nang keluar daripada si guru itu Allah ciptakan malaikat nang memintakan ampun sagan sidin dan sagan nang mendengari pamandiran sidin. Nah lalu ada guru si B banyak kisah belucu-lucu. Lalu kita karena kita fanatik ke guru si A ini, kita menyalahkan guru B ini itu. Kita menganggap salah guru itu. Apa belucu-lucu? Napa nang kayak ini? Karena kita fanatik ke guru nang si A ini. Akhirnya kita menyalahkan guru nang beda dengan guru kita. Akhirnya kita misalnya ada ceramah guru nang berkaitan dengan nang misalnya belucu-lucu itu kada baik, kada berbicara
seseorang dengan satu kalimat nang maulah orang tertawa, melainkan di mana niatnya itu sekira orang tertawaan, melainkan gugur orang nang itu kan neraka jahanam 70 tahun karena satu kalimat nang diniatkannya untuk melucui orang. Lalu akhirnya ceramah guru tadi disebarkan, di-share di mana-mana. Niat men-share aja sudah salah, hendak menyerang ke jemaah guru sipulan itu. Napa hukumnya? Men-share itu napa hukumnya? Harus tahu. Niat men-share hendak menyerang, hendak menyalahkan, hendak menjelekkan kelompok guru nang sipulan nang ketujuh lucu-lucu itu, karena kada sesuai lawan perjalanan daripada guru seorang. Nah, niat saja sudah salah, niat mensir saja sudah salah, hendak menjelikakan orang, hendak menyerang orang. Allah Ta'ala aja menangati orang beriman, ujar Tuhan, wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwan bighairi ilmin. Jangan kalian wahai orang-orang beriman mencela berhala-berhala yang disembah oleh orang kafir. Kenapa? Karena fayasubbullah adwan bighairi ilmin, maka kaina dampaknya akibatnya orang-orang kafir akan mencaci maki Allah. Orang kafir akan mencela lawan Allah. Akibatnya itu. Di sini nang Nabi juga mengatakan hadis lain, jangan Nabi kada boleh kalian itu mencaci maki kuitan. Jadi dia sahabat kayak apa? Kami mencaci maki kuitan ada mungkin kami mencaci maki kuitan. Ujar Nabi, bubuhan nikam nih mencaci maki kuitan orang, lalu orang mencaci maki kuitan nikam juga. Jadi orang-orang nang men-share ceramah guru karenanya fanatik ke guru ini, di-share-nya ke lain dengan niat menyerang ke jemaah guru lain, itu haram, hukumnya haram. Karena sama dengan mencaci maki guru seorang. Akibatnya apa? Jemaah guru lain pasti menyerang ke guru seorang. Akibatnya apa? Guru seorang disambati orang, guru kita dihina orang, guru kita dicaci maki orang. Gara-gara siapa? Gara-gara siapa? Gara-gara seorang juga. Kasihan guru nang kada tahu menahu. Nah, akibat apa itu? Akibat fanatik kehendak ti orang mengaji berataan ke guru seorang aja. Kehendak ti orang sama lawan seorang, satu kubu, satu guru, satu madhab, satu aliran, ada kawa. Ada kawa orang dipaksa sama lawan kita. Jangankan pikiran, ukuran baju aja takutnya berasit kaulah saya kira sama kau sama ukuran baju aja kada kau sama takutnya dong jahit ya lah inilah berasit. Jadi jangan fanatik. Ini ada informasi ke kita, laporan ke kita dari jemaah bahwa majelis zikir kita ini kadang memberiakan jemaah umpat majelis zikir di lain. Artinya bila umpat majelis zikir di lain diampihi pada majelis kita, ada pengumuman itu, ada suah kita pengumuman menangati orang. Kalau nih belak-belakan aja kita tuh ada, kita senang lagi ada masjid di kampung-kampung, ada buka majelis zikir, ada di mana di Pematang ada majelis zikir, ada di Baruh Bahino majelis zikir. Senang kita, artinya
orang berzikiran, orang bersalawatan, orang berkumpul untuk kebaikan. Ini ada laporan ke kita, jemaah kita nih nang umpat majelis zikir di kampung, kada diberiakan umpat jar bila umpat diampihi pada anggota majelis zikir bungin. Nah, jadi siapa ada mendengar nih itu tolong jelaskan. Kadada silahkan hendak umpat majelis zikir, hendak jangankan 1, 2, 3, 1000 kau umpat majelis zikir ada Bapak. Makin baik lagi berzikiran itu, makin baik. Nah, kadada larangan kita hendak mengaji ke mana kah? Asal nang dikaji itu gurunya Ahlus Sunnah wal Jamaah, nang diajarkan nang itu Quran hadis sesuai lawan syariat, silahkan aja biar mengaji ke mana, umpat majlis nang apa, silahkan aja. Kada ada larangan dan kada ada ancaman pian cagaran dikeluarkan diampihi daripada anggota majelis zikir bungen. Kada ada itu ada. Nah, kemudian al-khamis ghuslur rijlain mal ka'bain, membasuh dua betis sampai buku lali. Nah, as-sadis yang keenam at-tartibu ala hadhil kaifiyah, tertib atas ini cara. Jadi rukun wudu ada 6. Pertama niat, yang kedua membasuh muha, yang ketiga membasuh dua tangan sampai siku, yang keempat menyapu sebagian kepala. Sebagian kepala tuh kulit nang di kepala atau rambut nang ada di batas kepala, walaupun selambar. Nah, nang kelima membasuh dua betis sampai buku lali. Yang keenam tartib. Arti tartib tuh berurutan tuh. Nah, mulai niat tuh beimbai lawan muha. Jadi jangan tangan hanyar muha, apalagi batis hanyar muha, tak paling nih tuh. Nah, itu arti tartib tuh berurutan. Muha hanyar tangan, hanyar kepala, hanyar batis. Adapun membasuh talinga itu bagian daripada sunat wudu. Nah, pian tahu aja sudah itu juga. Nih nang ringkas-ringkasnya aja dijelaskan sini. Nah, kemudian wa in kana alaihi janabah min mujama'ah au khuruj mani bina min ghairi lazimahu ghuslu jami badani maniyati rabbil janabah. Nah, kalau tadi kita bicara berwudu menghilangkan hadas kecil, nah sekarang kita akan selanjutnya kita akan membicarakan tentang menghilangkan hadas besar. Nah, apa-apa penyebab hadas besar? Ini kita bahas. Al-Fatihah. رب العالمين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.